Filleadh an Fhánaí ó Lucht Ceoil le Barra Ó Caochlaigh. Níl sam an ol cún down sáil I riarc ná cún bhlát lia. Nu an bhfuil áitir be eile a churann an áilte chéana ribh an taistilí. Féach mar a híanaan an tír a gá láimh amach a fáiltiú ribh an lung, brí chúlan heas agus ben éadar thua. Ba ghóil lumsa go háirithe, nar lig mo húil riamh ar riarc a bhí leath chomhíomhain. Bhí an ghrian a ddridim siar agus bhí lasar chorcra leis tír den na cnic. Ba cheansa agus ba grábharlumm dearamh na gnóc sin, mar a bunan agus cnic eile a bhíonn ina naide ag an duine. Níor éad mé gan a bheas gur a cosant na dúithe a bhí siad. An sin, chuimhnig mé ar an seanárán. Bíon barabog slím ar chuin chunig éireann, bán chunig éireann óie. Sis fearan an tír seo, dí gach sléibhán, bán chunig éireann óie. Nach ma a higan Filleadh, agus cuin chunig a thuairt ortha. Bhí an long a ddridim le dún léire, agus chunig mar an gastar beag daoine a feitheamhling ag béal an chuin. Gheall mo chrídóibh ar a hun nach raibh bheithne go mar éon duine có, ná ar dhuine amháin sa bhaile sin, nar a bhíad muintir mar hir a féin iad. Agus nuair a than mar a dír sa deire, bhreath mé mar a bheoch gach éon duine a fáiltiú róm. Ní raibh na daoine seo a brustú thar a chéile, ná satailt ar a chéile mar a bhítí a London. Thug siad uainn dóibh féin chun féchant ar a gcósanna, agus chun focail cárdais a ráló, mar a mbeadh ach banú dá chéile. Agus an blas bra bó ghailech, ba chumanú ceolimach lósa é. Sea ar sa misilum hain, is an seo is dúldum lonú, an seo I dír ma hínsear. Is ár de cuilte is díreach ré, san blá mar éil ar bhuilean géag. Tá grám a chrí is I mintin hain, dá bhain chunig éireann óie.